KPK tolol. Belet-beleting si dia ceng. Anak pulung beren dia mah. Makanya perhatikan ceng. Mana nu bilang FPB, mana nu bilang KPK. Baca, belajar. Main HP, main HP. Eta ge aceng sok belajar. Nembal bae di dia. Ki akibatna lo bateng main game PUBG haram. Nah, makana tenang barudak, aing boga solusina. Bagi dadarian sok hobi main game, ya aing bawa game anu menarik barudak. Nyata bisa main game dan menghasilkan uang ratusan juta rupiah. Cukup dengan modal top up 50.000 aja, kalian bisa dapat kesempatan jackpot. Astagfirullahaladzim. Ting torek. Bohongnya barudak. Channel ini mah tidak pernah menerima endorse donokar itu. Gus, iya emang bener-bener kelewatan dia ceng. Jadi dia kudu dihukum nusa berat-berat nak aing. Nyata, minta maaf di harapan aing. Hah? Beneran iya, minta maaf doang. Gus geran lo ngecoblak bae. Aceng minta maafnya, minta hampura. Pastilah tuh, dimaafkan ku age. Kita doang burung hukumanna, enteng amat. Mabur dia ti mah. Ngeunah bae, boga salah ngarugikeun batur, minta maaf doang. Emangna petugas